Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chakumwera olemekezeka bambo Joseph Machola mwanamveka ndeno pano tikati ku cheza ndi ma candidate ma MP osiyanasiyana kuti muna atifotokozere kuti kodi mkumano umene unali ofunikira motani mene mukuona mukanema manomo ndili ndi olemekezeka mai Susan Ndalama MP kuchokera muzinda plant ya Konko. Ndikulandireni mai wanga. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mkumano umene unakonzedwa ndi Vice President aliko lino chakumwera mwina unali ofunikira motani kwa inu ngati aspirant MP komanso sitting MP? Kwambiri yoti tinali busy ni ma primary. Ndiye zambiri zinali zoti zimalowana malinga ndi anthu tokha chifukwa nkhaniyo inali yankati. Ndiye kwambiri kunali kuti tiiwale zonse zakumbuyo chite move forward kuti general elections ikubwera DPP khali patsogolo ndi APM watu. Tinamva akukamba poso za mgwirizano yanu ndi ma shadow councillors komanso ndi anthu amene mwina sanachite bwino amene mapikisana nawo kuti mukuyenera kugwira ntchito limodzi situ za ku constituency kapena ku maodi kwanu migwirizano imene kapena ubale umene uli motani? Ubale umene unkwabwinobwino pena ndi pena sipangalephere kusemphana chifukwa ena amene analephera aja anayima ma independent ndi amenewo tikadali mkati mokambirana nawo kunena kuti tinali amodzi tsopano tisagawikane panopa tiendere limodzi pa ulendo umene tikupita ku general elections. Pali mwina nkhawazina ena kumakamba kunjako zambirimbiri ya professor watere sindikudziwa inu stand yanu ndi yotani malinga ndi mene anthu akuyankhulira padakali pano tokhoza na Professor Peter Mutharika. Professor Peter Mutharika ndi munthu wofunikira kopya ku dziko la Malawi chifukwa Mulungu tu amachita dala zinthuzi. Nthawi imene professor amalamulira ena ankaona kuti zimene amachita iye sizinali zowakomera, koma pano mmene walowa chakwera ukuona mavuto amene ali kunjaku ndiye santhu fetu mangokamba kuti mavuto, koma ife amene tili kumudzi mumve kuti koma kuli mavuto osati amasewera. Anthu agona ndi njala 3-4 days osadya pamene nthawi ya professor amapereka chimanga ku family iliyonse every month anthu osavutika. Ndiye kuderaku kuli mavuto. Anthu akumuzi cannot afford kugula mankhwala kuti akagule ku pharmacy. Amadalira ku chipatala cha boma. Lero akupita ku chipatala cha boma kulibe mankhwala. Ndikupasani chisanzo zanali ineyo nali pa chipatala kuyang'ana kuona odwala. Napeza munthu onena kuti anabwera last Sunday akufuna aonede lero amangogona panja opanda chofunda opanda chakudya anachoka mkono mwana. Tiye muganize kuti munthu akulolera kukhala panja opanda chofunda opanda chakudya reason alibe transport yoti apitire kuti kwawo. Moti ine natenga transport kumpasa tipitani iyo pitira mukabwerere. Zimenezo zimachita ndi boma. Koma pakali pano boma lilipoli alibe nazo ntchito ndi mavuto. Professor Peter Mutharika ndi chida chopya ku dziko la Malawi amene angapulumutse anthu. Andi ndithakukuza kuti ine ngati MP panopa ndikuyika anthu akufa 10 pa tsiku mkonsiwese yanga yokayo ndeti ganizire kuti pa 30 days it's about 300. Khani imene ine nakale tisanachoke ku parliament kuti anthu anga akufa ndi njala, koma mpaka lero palibe chinachitika. Akapasa chimanga kamodzi thumba limodzi agawana anthu 10 mpaka nakufika maybe 4-5 months osawapatsaso. Ndi vuto lopya tikumana nalo, ndipo vuto limeneli kuti liti ndi Professor Peter Mutharika yekha basi. Pamene tikumaliza kujaza kwathu mumaoneka komanso takati kumva kuchokera ku constituency kwanu kuti ndinu wamphamvu kwambiri, ndinu anthu amakukondani kwambiri. Mwina nkukhala ndi uthenga popita kwa anthu amene akwenazo kuti akaponye vote pa 16 September maka ku constituency kwanu ukuzokhala uthenga wanu? Uthenga wanga ndi kuwapempha kuti mavuto tawaona ukoswese kwathu siwo chitouzana. Aliyese akuwaona, aliyese akuchita differentiate nthawi imene kunali Professor Peter Mutharika ndi nthawi inoyo. Ndiye tikwauza kuti pakali pano wina aliyese amene akuti ine wa independent amene tikudziwira kuti ndi wa MCP. Ndiye ifeyo tikufuna aliyese amenye nkhondo molimbika kuti tikavote. Pokavota ndi APM akawine, ine ngati DPP member MP ndikawine,
kansala wa DPP akawina kuti kuderako kubwerereso chikale. Tathokoza kwambiri mai wangu. Zikomo kwambiri. Kufananza bwino zonse. Takuthokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kumeneko ndikucheza kwathu ndi olemekezeka mai Veronica amene Susan Ndalama kuchokera ku Blantyre North constituency imene chakudulidwa chakumene tikhati bwanda alendo osiyanasiyana padakali pano tikalandirenso alendo ena atifotokozere kuti apindula motani ndi mkomano umenewo. Mwina choyamba azitchula atifotokozere dzina lawo umenenso akuchokera. Tikulandireni olemekezeka. Zikomo kwambiri chifukwa chondilandira mpulogalamu ino. Ineyo dzina langa ndi Lloyd Malola, Shadow MP wa kuchikwa Nkombezi. Nditu. Mkomano umene unakonzedwa ndi Vice President mosogozana ndi Regional Governor. Unali mapindula motani kuchokera ku Chikwawa. Tiyamike mkomano umene ndo wabwino kwambiri chifukwa walilunzanisa ma MPs komanso ma councillor komanso ndi otisokolera kuno ku region kutilimbikisa a week ahead ya my elections omwe maka campaign omwe kubera kuyambira pa 14 chipani ndi cholimba ku Chikwawa pa mgwirizano wa mphamvu oti misonkhano tikangoti pa 14 bakwana misonkhano ndi ya mphamvu. So atilangiza zinthu zingapo maka nkhani ya ma handouts komanso mmene tingayendesere campaign yathu kuti tikhale issue based campaign yotukula chipani komanso a Professor Peter Mutharika kuti akalowe mboma pa 16 September 2025. Mwina anthu akuchikawa mwina nkumafunsa kuti kodi olemekezeka Malola pa 16 September tikavotere chifukwa chani, tisakasankhe ena chifukwa chani matikavotere Malola chifukwa chani, mwina mutakayankhafunsa mmene. Monga mukudziwa chipani cha DPP ndi chachitukuko. Ine nakhalapo MP 2014 2019 ndipo lichitsanzo chabwino chamene amatilangizira a Professor Peter Mutharika kuti tikatumikira anthu kuchoonadi. Ndiye mchaka zaka 5 tinakhala pa MP tinatumikira anthu moona wapasa zitukuko zosiyana zomwe lelolo zikuti chita umboni. So tikofuna tipitirize wacha empower achinyamatatu komanso kupitiriza zitukuko zonse zomwe zinatsalira kuti anthu athu akakhale kuthekera komanso akakhale opindula. So ine anthu akandisankha chifukwa cha fundo zanga zabwino zoyenda ndi anthu komanso kuwatumikira kumbali ya zitukuko zosiyana zomwe akusowa. Pamene tikumaliza kucheza kwathu ngukhala ndi uthenga mwina upita kwa amalawi wonse amene akutiona padakali pano ena mwa iwo amene akuvutika kamba ka boma limene kulamula pano pano. Maka ndipemphe kwambiri achinyamata chifukwa achinyamata ndi tsogolo ya dziko lino. Titamva mwina nkhani zochitika zosakhala bwino madera mwambiri anyamata kumakhala nawo za umbanda kumaita nawo ziwawa. Tikupempha nthawi inoyo ndi abwino yonena kuti anyamata tikagwirane ndi manja tikabwerese bata kudera tikatose fundo zathu komanso tikasupport okhaokhawo omwe tikudziwa kuti akatithandiza kuti tikula moyo wathu chifukwa achinyamata ndi tsogolo ya mawa. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tifunaniza bwino zonse. Zikomo. Menemo ndi mmene tikuchezera ndi adindo osiyanasiyana kuno awa amene akuchoka ndi olemekezeka Malola kuchokera ku Chikwawa. Akundiwa saini ngati madula. Mundiga ba. Kaya niko. Osagira be. Iya. Akubamela ta. Ya yuma ne da digira ngibanga kai. Ino banga kai interview. Iya. Ino amuna banga interview ndibula ndichawe ta. Iya, ndaba kunemeso. Like this. Right. Ndi mmene tikuchitira kuno ku regional office ya chipani cha Democratic Progressive kumene kuli mkumano umene ayitanitsa ndi Vice President komanso regional governor azigawo chino chakumwera. Tikucheza ndi adindo osiyanasiyana ndipo pano tabweranso ndi mulendo wina otchuka kwa basi oziwika kuna kuli konseko ena mangomona mwadziwiratu kuti awo ndi olemekezeka Atia Hendere kuchokera ku Palombe North. Tikulandireni South. Tikulandireni olemekezeka. Zikomo kwambiri. Mkumano umene ukuchitika kuno ku regional office anthu aku Palombe South apindula motani.
anthu aku Palombe South apindula kwambiri chifukwa mkumano uwu watikonzekeretsa kuti tithamange pa ground mwa Machawi, ndipo DPP ikutsimikiza kunena kuti constituency ine iliyonse ku Southern Region ikuyeneka kutulutsa MP, and ine ngati mmodzi mwa anthu amene anandikhulupirira ku Palombe South kuti ndiyimirire apindula chifukwa ndiye kuti ayembekezere kuti munthu amene anamuvotera ku maprimaries kwa yimirira ku chipani pa chisankho chikubwerachi awina ngati mphungu wa nyumba ya malamulo. Ndiye apindula ndithu chifukwa zimene atiuza nzeru zomwe atipasa zomwe atisula zikagwira ntchito pa ground kuti Palombe South ikwaniritse maloto ake. Tamvapo akuyankhula Vice President olemekezeka Bambo Joseph Machola Mwanamveka kukulangizana zokwezana migwirizano ndi mashado komanso ena amene sanachite bwino amene mapikisana nawo. Siti kudziwa ubale wanu ndi wotani ndi anthu amene wawa maga pamene tikusenderaso chifupi ndi pa 16 September. Maga tinene kuti nkhondo ndi nkhondo, siwina aliyense amene amavomereza akagwa. Amene timapikisana nawo ku maprimaries atagwa, ena asankha kuima independent, ena asankha kupanga support chipani, koma chinthu chimodzi chimene chili pa ground nchonena kuti tonse amene tinapikisana ku maprimaries ena anagwa ena anawina, tikukamba nkhani imodzi kuti Professor Peter Mutharika abwerereso pa mpando, kuti munthu wakumudzi apindule. Ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri kwa ine komanso kwa azinzanga amene ndikupikisana nawo ku Palombe South. Padakali pano zooneka kuti chipani cha Democratic Progressive chili ndi ntchito yayikulu kwambiri chozigulitsa kwa Malawi, chifukwa Malawi pano akutha kusiyanitsa okha kuti amene ali othekera kukonza dziko li ndi ndani. Padakali pano ku Palombe South akavotere atiya hendere, tikuziwa Professor akavotera koma akavotere olemekezeka atiya hendere osati enawo chifukwa chani? Avotere Tia Henry ngati MP phungu wa nyumba ya malamulo ku Palombe South pa zifukwa zingapo, chifukwa ndi munthu amene akudziwa mavuto anthu akumudzi amene akukumana nawo mu zaka 5 zaka 6 zimene adutsa anthu aku Palombe South nzowawa kwambiri. Anthu aku Palombe South amadalira ulimi, anthu aku Palombe South amazitumikira mwa iwo sadalira zolandira kuti moyo wawo wa tsiku ntsiku uyende. Pa chifukwa chimenechi akuyeneka kundikhulupirira ndi kundidalira kuti akandika pa mpando ngati phungu wawo wa nyumba ya malamulo okawayimirira, chipani cha DPP chikabwerera mboma pazakhapo savuta kuti ine ndikagwade kwa adati kuti awakumbukireso anthu aku Palombe South manambala amene analipo amene amalandira fetereza ochuluka abwerereso azilandira chimodzimodzi, zonse zitukuko zomwe zimachitika akhale akulandira mosavuta, chifukwa ine mavuto awo ndikuadziwa. Sindinasi anthu akwathu ndayenda nawo kuyambira 2019 ngakhale ndinaluza komabe ndinali nawo ndikudziwa zofuna zawo. Ine ndikakhala munthu mmodzi amene ndikanyamule mavuto awo ndikupitisa ku parliament, kupitisa kwa bwana adati kuti ana anu aku Palombe South amene anakudalirani amene anakukhulupirirani chimene akufuna si chachikulu koma kuti miyoyo yawo isinte, anthu akuvutika. Pamene tikumaliza kucheza kwathu mprogram yathu imene yeye mwina ngukhala ndi uthenga opita kwa Amalawi kunjaku, ukuzokhala uthenga wanji? Uthenga omwe ndili nawo kwa Amalawi ndi umodzi: tisabese ufulu wathu chifukwa cha 2000 kwacha 5000 kwacha yokudya tsiku limodzi. Ukumaona tsiku ndi tsiku anthu odandaula ku Malawi kuno, koma akapasidwa mwina kandalama kochepa anthu akumayiwala mavuto amene awadutsa 5 years awadutsa 6 years. Nimafuna ndiyapempha Amalawi kunena kuti tikapanga mistake pa 16 September tikhalanso ndi zaka zina 5 zowawa zokukuta mano, ndiye mwina sitizathaso kukhala ni mwayi woti tizapange correct zinthu ozakonzanso. Nthawi yathu ndinoyo, tilole voti yathu itiyankhulire, tilole voti yathu itimasule, chifukwa anthu fende tavutika tafinyika, koma chifukwa titapasidwa t-shirt ndi nsalu kapena 2 meters yonena kuti ukaichapa ituwaso, tisagulise voti yathu, tisagulise mtendere wathu. Ambuye watilola kuti tifikeso pa 16 September kuti tivote ndicho linga kuti mistake yomwe tinapanga mbuyomo tisaibwerezeso apapa, chifukwa amati mpechepeche mwanjovosa maseweramu kawiri. Ndi apa taona 6 years yowawa, 6 years yopweteka, tisapangeso mistake. Tibwerere kumbuyo kucha tinali ndi moyo wankaka ndi uchi, tikudziwa ifake DPP yatenga mutu onena kuti returning to the proven leadership. Chifukwa chonena kuti proven leadership iyo taionapo mene amayendesera dziko bwana. Tathokoza kwambiri. Olemekezeka ati ahendere tifuna nizabwino zonse
wa parliament zikomo kwambiri zikomo kumeneko mwina ndi kumapeto pakucheza kwathu kuno ku regional office mu mzinda wa Blantyre kumene tikucheza ndi akuluakulu osiyana ma shadow MP a chipande cha Democratic Progressive kuno pano tafikanso ndi olemekezeka Sandram Scott kuchokera Ucholo Tegerani constituency ndi choncho zona ndetu takulandirani olemekezeka tathokoza kwambiri mkumano umene ayitanisa lero a vice president ndi a regional governor kuno ku regional office anthu akucholo kuthekerani apindula motani tithokoze kwambiri VP amwanamveka komanso a regional governor bwana Nchacha poitanisa meeting ngati imene meeting imene yatithandiza kwambiri kuti tingathe kulumikizana komanso kuthandizana pa mfundo imene tingathe kukweza chipani chathu nde ife anthu akucholo Tegerani tatenga uthenga umene atipasa VP komanso a regional governor uthenga umene utilimbikitsa kuti tikalimbikise wonse osatira chipanichi pakali pano osatira chipani cha DPP kucholo Tegerani is almost 100%. Nde tikangwalimbikitsa chifukwa iwo chisankho akuchiziwa bwino cha President Professor Arthur Peter Mutharika komanso mmene amachikondera chipani cha DPP nde uthenga umene tautenga pano ukalimbikisa wina aliyense amene amasatira chipani cha DPP kuthekerani pamapero penipeni ngakhale mwanena kale kuti cholo Tegerani ndi 100% DPP kusiwa sangalepere ena amene mupikisana nako kumene koko onde mpikisano pa 16 September ucholo Tegerani akasankhe amavuto Sandram Scott chifukwa chani akukasankha amavuto Sandram Scott chifukwa ndi mwana wa mudzi Samaria wa chifundo amene akugwira ntchito usiku ndi usana kutumikira anthu makamaka matenda maliro zitukuko zosiyana-siyana ku chipatala ku maskulu ku mabridge komanso malo osiyana-siyana amene akutumikira Scott agwira ntchito sachoka amakhala ku mudzi ndi anthu amakhala ndi anthu mavuto ndi mtendere ndi apitirize kuwasankha chifukwa kuti Scott iso amakonda cholo Tegerani amakonda wina aliyense amathandiza wina aliyense asayang'ane wina aliyense zinazo iyayi koma akasankhe mavuto Sandram Scott ngati MP wa DPP Isaac Tombwiro ngati kansala wa DPP wa Tegerani ward Magika Mbewa ngati kansala wa Mapanga ward komanso pa zonse President wathu Professor Arthur Peter Mutharika monga mulera kungwa amene tikuyembekezera kuti pa 16 September akasankhidwa njala ija ikutha komanso mitengo ya zakudya ndiyo zofunikira zonse ikutsika tathokoza kwambiri olemekezeka takuthokozani kwambiri friends abwino zonse inunso zikomo kwambiri zikomo kumeneko ndikucheza kwathu ndi olemekezeka mavuto Sandram Scott patakali pano tilandireso MP Angalande tisendezere chawo pang'ono tikulandireni olemekezeka sitinena kuti ashado MP Angalande zikomo kwambiri choncho ndito chifukwa chani mawina kale chifukwa chonena kuti anthu ukumatha kuona kuti anthu akufuna kusintha komanso sangoti kungosintha koma anthu akufuna zinthu zolongosoka anthu atopa ndi ulamuliro osalongosoka anthu akuzunzika ndipo anthu sizikuyenda bwino m'mamidzi mukamba zakuti anthu afuna kusintha mukuona zakuti inuyo ndiyeno change icho osatiye nawo ayi ndithu chifukwa chokuti pa ground border wapo kale ndithu tikuwaonetsera anthu kunena kuti ifeyo tikuchita zinthu komanso anthu andilandira feke akuona ndi mmene mwanayo alili mmene ndikukhala nawo bwino komanso kudzipereka kwanga sindikusankha zochita sindikusankha popita pokumana naye sindikusankha amene ndikulankhulana naye ndimakhala bwino ndi wanthu pambeto penipeni kumano umene unakwazida kuno ndi vice president komanso regional governor anthu akuzingwangwa apindula motani ndi mkumano umene wachitika lero kuno ku regional office mkumano umene wanithandiza nena kuti tikapitanso pa ground anthu aja tikalankhule nawo molongosoka moposa mmene timachitira komanso tikawunikire bwinobwino za ubwino ndi kuthekera kwa Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chonena kuti ulamuliro wina ulipo mukutha nokha kuona kuti zinthu ndi anthu akuvutika ndipo akuzunzika ndeza ndipasa chithunzi chabwino chonena kuti anthu tikawunikirenso bwino kuti tisapange mistake yongoti timasiku tasalati chifukwa tili ndi miyezi iwiri ya kampeni ndi tili ndi zaka 5 zosankha kuti tingokomedwa kano kapena kuti zaka 5 tizazunzike ndi anthu tikawunikiranso bwino kuti apange chisankho motenge ndi tsogolo lawo ndi tsogolo ana awo matiuza pano kuti mukhala ndi anthu bwino kumeneko kuchita zinthu zosiyana-siyana kumeneko komabe kuti mpikisano zona tauzeni anthu amalawi akuzingwangwa chirobwe ndi madeni ozungulira akasankhe olemekezeka Angalande pa 16 September chifukwa chani usatena chifukwa chakuti ine ndikulimbikitsa maphunziro ndilo tsogolo
la dziko lino ana athu akazindikira sagwiritsa ntchito mu njira yongofuna kuyuzidwa. Komanso ndikulimbikitsa kwambiri tima small farming timene tizipanga m'malocation mwathu momuja timaona ting'ono koma kulimapo zinthu zambiri kudzera ma greenhouses, zinthu zimene sizidaonekepo yayi, zinthu zimene anthu sakuzidziwanso, koma tikubwesa anthu ma trainers amene atiphunzitse kuti tipange zinthu zimenezi ndipo tizipindula moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Anthu ndikuwalimbikitsa kunena kuti kukhala osaphunzira sikuti ndi osaphunzira, koma pali kene kamene ungaphunzire kanthawi kochepa kamene kapindulitsa moyo wako komanso ndi ana ako. Pali mapulogalamu ambiri amene tabweretsa ndi mapulogalamu amene wawo athandiza kwambiri dera lathu likhala losililika. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Zomwe kwambiri. Zabwino zonse. Zomwe kwambiri. Wa ku parliament wateka. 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 Mulungu ali nafe. Katetezeni Professor atapita mtayo ku parliament. Zomwe kwambiri. Ziko. Kumeneko ndiye kucheza kwathu ndi olemekezeka a Rodwell Ngalande amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo Shadow MP kuzingwangwa Chilogwe ndi madera ena ozungulira. Asimikiza pano akuti anthu akumeneko akavotere olemekezeka Angalande chifukwa akupanga zinthu zosiyana-siyana, akupanga zinthu zazikulu kumeneko asekulati kuli ma greenhouses akuti kamalo kochepa komano kukolola katundu kochuluka kwa basi. Izo ndimene afotokozera pano. Tacheza ndi olemekezeka Angalande, tacheza ndi ati ahendere, tacheza ndi akuluakuluso ena kuchipani, tikhapo mpano tikubweretsa pompano a regional governor pompano atifotokozere kuti anakozanji ndipo nanga mkomano umene uwu chimene amayembekezera kuti apange benefit kuti chateka achipeza. Tichezanso ndi olemekezeka a vice president achigawo chino chakumwera olemekezeka Bambo Joseph Machola Mwanamveka kuti atifotokozere iwo timve kuchokera kwa iwowo kuti zimene amafuna uthenga umene amafuna apereke kwa anthu awo kuti uthenga wafika nanga anthu aulandira motani uthenga umene wowo. Ndimene tikuchitira kuno ku regional office kwa chipani cha Democratic Progressive Party. Mama uja tafika pano tamva zimene zakhalira pano, kunabwera anthu ochuluka, kunabwera ma shadow MP onse achigawo chino chakumwera, kunabwera ma shadow councillors onse achigawo chino chakumwera. Tikhulupirira mikumana ngati imene zigawo zinaso ngati ku Eastern, Central ndi ku North zikhalaso ikuchitika ndimene zakhalira kuno. Mwina tingodikira nthawi kochepa tibweretse a vice president pano atiwuze kuti kulinji. Tikhulupirira padakali pano kubwera a regional governor atifotokozere kuti kulinji. Atifotokozere a regional governor kuti kuliji siku la lero. Tikulandireni a regional governor kuno. Ayi kuno ku regioni tileta sero makasala atu, ma MP atu, district governor, makusose governor, ma governesses wafotokozera ndondomeko za chipani mmene ziyenda kukhalira. Komanso panopa tikulowa flat out, tikulowa background kugwira ntchito muthume zimene iyo tikhala ndi misonkhano imene palipose mkati mwa wiki palipose kotisa kuti pakhale pakuti pali ma activities okhuzana ndi chipani chathu. Komanso timasikimizana kuti chipani chakonzeka pano tanyamuka chikubwerera mbuyo pa 16 pano Professor Athapita Mutharika akulowa mboma akubwereranso kusanjika. So uthenga wakulu tinali nawo lero kuti tikambirane tione kuti kodi tichite motani chikufunika ndi chani. Ntchito yazikulu zimene nazo lero ndi zimenezi. Uthenga umene munabweresera anthu anu amene wa ma shadow councillor komanso ma shadow MP, uthenga umene aulandira motani? Aulandira mabwino kwambiri, adziwe kuna kuti tinapita inde kuma primary kwa palopa tikachita face sipona anthu ochuluka kusakhala so anthu atatu timapita kuma primary ajepa tikakumana ndi anthu nakusasana kuli 60,000 kuna kuli ma 30,000 kuli ma 40,000 ofuna kuti achite approach afikira anthu onsewo ndicho ndikena kwa kuti general election imene ikubwerayi tiwinenso ndi ma numbers ochuluka. So makhansala athu ndi ma MP athu chimene chachilandira kwambiri and ndi chimene chili chichitike ifenso tili background kuwathandizira kunena kwakuti chipani cha DPP come 16 September tionesere kuti tawina ndi manamba ochuluka. Inuyo ngati nkhala pa mpando kwa region ino, are you satisfied ndi turnout ya ma shadow MP ndi makhansala onse amene anafikira lero? Oh yes, anthu abwera bwino and sangabwere 100% komano ngati 60 to 70% 80% ili pano ndi kuti zinthu zili bwino kusonyeza kuti tosefe tikuyendera limodzi ndi cholinga chimodzi and ndithu zikuonesa kuti anthu ali geared kunena kuti akagwira ntchito ya chipani kuti chipanichi chipite patsogolo tatumikira Amalawi chiyembekezo chawo ndi DPP basi chifukwa kutakuona mavuto amene tikudusamo tadusa mavuto osiyana-siyana sitikudankhawa kuti DPP kukawina malingana ndi mmene Amalawi afotokozera kunja ndi mmene zinthu
zikuonekera DPP ikubwerera sombo pamene umaliza kucheza kwathu muna mutayang'ana Malawi mwapase kutenga walero mwapasa chilimbikiso chotani pamene dziko lino likudusa mikangirima ya mavuto amene wakamba kaboma ndasikimizira Malawi wonse kuti musadandaule tikuyankhula pano mafumu achigawo kino chakumwera akupita kusanjika kumakalandira ndrama zimene akuwapasa president abwera ali kuno ndrama zo apita akalandire koma Malawi akuziwa zona zenizeni kunena kwakuti chiwombolo chawo ndi chipani cha DPP chiwombolo chawo ndi DPP musadenkhawa Amalawi ife tigwira ntchito masana ndi usiku Amalawi akonzeka vota mbwezesa Professor Arthur Peter Mpando alipita Mutharika is ready kutumikira Malawi mopanda chinyengo komanso kupitisa dziko la Malawi pasogolo kuti zinthu zibwerere mchimake monga mene zinali. Tatokoza kwambiri olemekezeka ali chono governor. Ziko kwambiri. Akufunani so. Ripota huyu. Haya. Mafumu soka mafumu. Padakali pano tabweranso ndi National Organizing Secretary kuchokera ku Japan cha Democratic Progressive. Timve kuchokera kwa iwo kuti iwo ngati National Organizing Secretary pamuzi pano lero panali nji olemekezeka Bambo Suleman. Lero ndizoona mmene mukuoneramu Vice President aku South anaitanisa mashadow MPs komanso mashadow councillors kuti ticheze mukuziwa nyengo tili kosedwa pa khala kutsegulira campaign kugwirizana kuti kodi tiyenda bwanji ngati ana a Professor Arthur Peter Mutharika komanso kodi maprogramu achipani ndi otani kusogoloko kwalimbikitsa kuti posachedwa apa ndithu tikhala ndi campaign launch tikhalanso ndi manifesto launch komanso pakhala ndondomeko ndithu zingapo makamaka zokhuza anyamata kuti nawonso anyamata atengerepo mbali pa chisankho chimenechi ndi zimene timakambirana lero zonse zayenda bwino kutero kuyembekezerani mkokomo sopano ochokera ku DPP kubwera ndithu madera athu onse kuno ku Southern Region. Jeno turnout imene inabwera lero pamuzi pano, are you satisfied ndi mene anthu anu mene anabwera pano makasa ndi ma MP? Oh yes, mene maonera ma shadow MPs onse kanali pano, ma shadow councillors onse from Sanje to Mulanje, Mwanza, Southern Region yonse inali pano. Mukuziwa kuti DPP ndi chipani chachikulu kwambiri, ndi chipani chimene chimasogola makamaka kuno ku South, ndi mmene maonera pano kuti constituency yonse yabwera ndi ma representative ake. Pamene tikumaliza kucheza kwathu ku planta ya banana kumene ku constituency zina laitali kwa basi ndipikisano. Yes. Anthu ulendo umene over 16 akasankhe a Suleman osati enawo chifukwa chani? Zimanena ni ntchito za munthu komanso chipani chimene munthu kuyimira ku planta club banana this year constituency kugumula kumene kusizochita kufunsaso ya MP tinayi kale MP wathu ndi Suleman ndipo pano tikufuna Suleman apitirize wakonda amati pangolini amati pangolini ena amati samezi ya tifuna kuti apitirize ntchito zawo tagwira ndithu moyesesa kumbali athu koma pali zambiri zina zoti tangoyamba kumene ma project ambiri ofunika kuti tipitirize timalize kuti anthu ambe kugwiritsa ntchito. Chimafunikiranso ndi kwayimira anthu kwa MP pali anthu ena amangofunira jera kuti ngati pali amene uja ndoti inenso ndikhoza kukhalapo koma tizikhala ndi chikondi kaya cha anthu athu, tizikhala ndi maprogramu ofuna kutukula miyoyo ya anthu awa kwathu kuchigumula ku BCA club banana amaziwa moyo wanga ndipo ndili chikhulupiriro chonse kuti ulendo unonso andipasa 100% support. Izakhala konsenso yoyambirira kulengeza ma results mplanta muno kuti DPP anyamula uko ndiye ndi anga werengerani ndithu mina pamene tikumaliza kucheza kwathu mapeto kweni kakaya tasazika
mwina kukhala ndi uthenga opita kwa amalawi kunjako amene akudutsa mikwingwirima ya mavuto kamba kaboma limene lili mwalimbikisa motani amalawi amenewo? Chilimbikitso chathu ndiyo kuti asatope nthawi ya takale, akhale ndi chikhulupiriro chonse kuti DPP ikubwereranso mboma tizakonze mavuto alipowa. Mavuto alipo pano ndosayamba, zinthu zikunkanakwelerabe daily opanda olo a president kuwakhuza. A president aziko kumangokhala ngati kuti zinthu zili bwinobwino, osalankhulapo, osaitana ama business kuwafunsa chifukwa chani zikuyendera zinthu zikungokwera daily, alibe nazo ntchito. Forex yasowa pano ndikunena pano, forex akuchita control ndi bwana ku nyumba yayo chifumu. Forex yaziko Reserve Bank pano yasanduka yopanda so ntchito. Sisi kuyenda mupite kwa Adimaki chimanga kulibe, mupite ku SFFRFM fertilizer kulibe, mupite pa ground chokudya palibe, njala yafika posauzana. Sitinafike ndi December yemwe, kodi kusogoloku tikuona bwanji sikuli bwino. Koma tikhulupirire kuti kuchokera pa 16 September ziseko ziseguka, madonors athawaja, azungu athawaja abwerera. Abale ambiri amene atithawa pano chifukwa cha khalidwe lathu lazikwanje komanso lokuba amene aja abwerera chifukwa ndi chikhulupiriro mwa Profesa Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP kuti ndi chipani chokhacho chimene chimaganizirana, chimene chimayika stability pa kwacha ndi dola, chimene chimaonesesa kuti mafuta akupezeka, chimene chimaonesesa kuti ma institution aboma, immigration, ma passport akutheka, road traffic, ma license akutheka. Zonsezi kuti zitheke zimafunika usogoleri wa ukadaulo wa masomphenya umene ife tikuwulirira pano uli mwa Profesa Arthur Peter Mutharika. President waku Botswana ena kumakamba akuti tu wa DPP munantuma kuyamba kwauza atakwera maso kuti muvomereze inu mukuluza akuti munantuma akhoza kumanena choncho chifukwa chilichonse ngati sichikwayendera bwino akuchita blame DPP. Inu mwamva posachedwa apa akunena kuti mwamva posachedwa apa akunena kuti DPP yakweza sugar. Zona zimenezo ndizona DPP ndi factory ya sugar, koma kuti akulephera kuyendesa dziko chifukwa zinthu zikakhala kuti zili yonchija iwe ngati mtsogoleri ukuyenera kuitana anthu opanga sugar kukhala nawo pansi kwambirana nawo kuti kodi mavuto atingathese bwanji. Ndiye chilichonse chimene chikulakwika kwa iwo akuti DPP ndizoona. President wa ku Botswana waamasula waauza kuti ngakhale mukuyembekezera kuti muwina chisankho sichimenda choncho, muzakhumudwa anzanu atawina, muzapange mmene timapangira ife ku Botswana, mukaluza muzakhala oyambirira kwayimbira foni ya Profesa wapanga congratulate. Ndiye akuti tatuma ndife iyayi palibe kanthu, tatuma ndife ife tatumadi ambiri wazikuzani chilungamo. Totokoza kwambiri olemekezeka Suleman zabwino zonse ziko ndimene tachezera kuno ndi olemekezeka Suleman amene ndi National Organizing Secretary kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive. Pompano tikhala tikubweretsa weniweni namandwa amene ndi Vice President achigawo chino chakumwera cholemekezeka Joseph Machola Mwanamveka kuti timve kuchokera kwa iwowo kuti anapanga uthenga wanje nanga uthengawo adindo ngati makansala ma MP aulandira modani koma kwa onse makandidate onse amene ankhala nawo kuno onse atsindika akuti uthengawo anthu adera kwawo kupatikiza iwowo akuti apindula kwambiri ndi mmene zakhalira. Padakali pano mlendo olemekezeka amene ndi Vice President achigawo chino chakumwera olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka afikano pamuzi pano timve kuchokera kwa iwo. Tikulandireni Vice President. Ziko kwambiri. Ziko. Mkumano umene munawukonza kuno regional office mwina cholinga chenicheni cha mkumano umene wowo mwina chinali chani? Cholinga chake nali choti makansala athu amene awina komanso ma MP athu amene awina tikhale nawo pansi tikambirane kuti tiyenda bwanji chifukwa ulendowu nawo wafika kampeni apanga launch 7 days makuti tikhale pansi tigwirizane kwenikweninso inali nkhani ya unity tiyende remote. Kutuza kuti panali ena nthamene ya mapanga ma primaries panali kusagwizana kwina ndi kwina
naye kukayikirana kwina ndi kwina kuti nawo nthawi yakwana kuti mashado athu kandi councilor kandi MP ayende limodzi ndi district governor constituency governor komanso ayende limodzi ndi anthu aku region komanso nkhani ya campaign misonkhano kuti kuyambira leroli tiye ndifuna kuti kukhale moto kulikonse constituency kulikonse kukhale moto anthu azipange campaign funa kuti pa 16 September pano Professor Arthur Peter Mutharika akhale president wathu wa dziko la Malawi komanso tufuna ngati kuno kumwera tili ndi ma MP 61 onse 61 makuswezi 61 tifuna makuswezi onse titenge ma MP onse akhale DPP komanso makhansala onse akhale DPP. Tamvapo mu kuyankhula kwanu mukuwalangiza adindo amene ngati mashado MP komanso makhansala zokhuzana ubale wawo amene angagwirire ntchito amati Fumbi ndiwe mwini ku constituency kwanu inunso pokhala shadow MP ubale umenewu uli bwinobwino umene utu ine chiyambire kukhala MP tinene za kuchilazo south makhansala onse anali anzanga magwira ntchito limodzi akale sima akayikiranso yayi amagwira ntchito akamagwira ntchito ndi kuti zote akugwira ntchito ya MP panalibe vuto linali lonse modzimodzinso kuchilazo Thumbwe amene anagwira nawo ntchito limodzi ngati kuzati pano kuti naye sisa kwathandizira nkhani ya nominations tathandiziranso chilichonse chofunikira kampeni yomwe sitiyenda nawo limodzi tathandiziraso kuti zonse tiyende bwino. Amati Fumbi ndiwe mwini paine singamapange preach yomwe sindikupanga pa ground. Ndeno kupita chisogolo maplan akhala otani kuchokera ku office kwa vice president achikapo chino chakumwera. Choyamba ndi nkhani tipanga program ya misonkhano ifuna tiponde constituency ina ilonse wodi na titani tikafike patika ndi program imeneyo of course tiyembekeza paposha pompano pakaso program ya launch ya manifesto ya chipani ichitika pompano pa ikachitika ndikuti zimene zili mu manifestos ya ndimene tizitenge tizikagulisa kuti tikapita ku misonkhano kuja kani yaikulu ndi imeneyo tapanga kale tipanga program ndithu komanso timawapempha ma MP athu awa mashado aja kuti tifuna chipani chizooneka ma visibility anthu aziona kuti kunoko DPP ndifuna magali moto athu onse apange paint akhale DPP ikhali ni ma t-shirt tikhali ni salopena pali ponse anthu aziona kuti kunoko kumwera ndi kuchipinda kwa DPP. Muna pamene tikumaliza kucheza kwa kuziwa vice president ndino munthu abize kwambiri saudese nthawi ukhala mwina ndi utenga upita kwa amalawi kunjawo amene akudusa mikingirima ya mavuto kamba kaboma limene lili. Utenga wanga kwa amalawi wopempha kuti ali ndi mwayi pa 16 September osankha mavuto kapena mtendere koma ndikuziwa kuti amalawi avutika kokwanira sangasankhenso mavuto sangasankhenso MCP kapena chakwera. So utenga wanga sankhani Professor Arthur Peter Mutharika kati mukufuna kuti mavuto amene mukumana nawo mavuto anjala mavuto akukwera kwa zinthu mavuto akusowa mankhwala mzipatala mavuto amene wakuta teni tisankheni Professor Arthur Peter Mutharika ngati president komanso tikamavota MP chifukwa kuti chitukuko chibwere kumudzi mazeraso ma MP akhale wa DPP komanso councilor akhale wa DPP tikangotero ndikuti mavuto onso atha chifukwa ndi chipani chokhacho chimene chimaziwa mavuto a Malawi ndi president wathu eka Professor Arthur Peter Mutharika amene akuziwa mavuto amene Malawi ali nawo chifukwa chake tikunena kuti is proven leadership chifukwa ino ni mbona Malawi nonse ndi mboni aonapo amagwimena magwira ntchito Professor Arthur Peter Mutharika tamana ali president ndama za kuja zimapezeka mwana ali president mankhwala mapezeka muzipatala anthuso chakudya timapereka ndi mufunaso mboni wanji so pempho langa sankhani Professor Arthur Peter Mutharika ngati president wake. Tatokoza kwambiri pano vice president funa nzabano zonse kumeneko ndino pamapero kwa kucheza kwathu ndi olemekezeka vice president achikawo chino chakumwera olemekezeka bambo Joseph Machola mwanamveka kwa mkumano umene anakonza kuno ku regional office mu mzinda wa Blantyre. Tacheza ndadi ndosiyana-siyana tamva maganizo osiyana-siyana pano tifikeno nditu pamapero pa zonse kuno tikati kubweranso ma program ena kuno mnali ndine Robert. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.